Знон изӕрӕй Дзӕуджыхъӕуыл цы тӕрккъӕвда ӕрцыд, уый ацы хатт уадиссагӕй ницы равдыста махмӕ. Фӕлӕ йӕ тых ӕххӕстӕй бавзӕрста Кавказы минералон дӕтты регионыл. Зӕгъӕм, мӕнӕ уын ныртӕккӕ цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон адӕм систой Кисловодскы. Арвы цыхцырджытӕ уайтагъд горӕты уынгтӕ донӕй айдзаг кодтой. Рауад сӕ ӕцӕг цӕугӕдӕттӕ. Къӕвда уынджы кӕй ӕрцахста, уыдон сӕхи мбӕхсынмӕ фесты. Хӕдтулгӕты хицӕуттӕ та се фсӕн бӕхтӕ йеддӕмӕ нал уӕндыдысты. Къӕвдайы лӕсӕнтӕ сӕхи рауагътой Кисловодскы алы уынгыл дӕр, фӕлӕ дзы ӕппӕты тынгдӕр ӕрхауд Октябры 40 азы номыл уынгмӕ. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ суанг ма дзы иуӕй-иу рӕтты асфальты гӕбӕзтӕ дӕр стыдта. Видеокадрты бынмӕ адӕм ныууагътой Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн дӕр зонгӕ чи у, ахӕм ныхӕстӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, горӕты канализацион системӕ фаг хуызӕн арӕзт нӕу. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылхатт тыхджын къӕвдайы фӕстӕ йӕхӕдӕг донарӕхӕй фӕхуыдуг вӕййы.